Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite Azordi. Premie Minis dir ki tou alegasion kont li lor asa enn terin dan Angus Road zot totalman fos. Pravind Jugnauth dir ki tou resi ki'nn sirkile zot fos e ki tou so bann peman finn fer par transfer banker pwiske li pa ti dan pei. Dan so konferans de pres, Premie Minis osi dir ki li pe denons enn konplo monte kont li. Li dir li ena tou prev e ki lindi li pou met enn ka difamasion kont Dokter Arvind Boolell ek zournal L'Express dan enn premie tan. Edikasion, deziem trimes skoler finn termine azordi. Bann zelev primer ek segonder pou an vakans ziska le 7 zanvie 2021. Ek deor, COVAX ansam avek l'OMS pe kont distribie 2 miliar doz vaksin anti-Covid ziska lafin 2021. Fas a lapres dan batiman Trezor azordi tanto, Premie Minis finn dir ki tou alegasion ki'nn fer kont li konsernan asa enn terin dan Angus Road, zot totalman fos. Pravind Jugnauth pe denons enn konplo kont li monte par plizier dimoun. Sef gouvernman dir ki li ena tou prev pou prouv li. Premie Minis dir ki li pou met enn ka difamasion dan lakour lindi le 30 novam kont Dokter Arvind Boolell ek zournal L'Express dan enn premie tan. Pravind Jugnauth osi dir ki mardi 24 novam, li finn al l'ICAC pou depoz tou so prev. Dan toulede ka, setadir peman an espes pou aste premie terin la ek asa deziem terin a 20 milion roupi, bann alegasion pena okenn fondman. Se seki Premie Minis finn dir avek fors ek prev alapwi. Nou propoz ou enn extre so konferans de pres. Alor la, ankor enn fwa, pe rod met tas lor mwa, pe fer tou kalite fabrikasion. E mo dir, li bien, bien grav sa, seki pe fer. Enn kabal, enn konplo de plizier dimoun. Se poukwa, kan mo'nn depoz tou sa bann prev la a l'ICAC, mo finn osi dir ki ena enn konplo de Arvind Boolell e de Roshi Bhadain, e osi de sertin zournalis. E mo dir ki lotorite bizin ankete. E pou ena pou bizin reponn. La, nou pou rapel, kelke tan de sela, mo ti dir, bann dimoun ki'nn fer difamasion, mo pa pou kit zot. Lindi, premie kes ki pou rantre kont Arvind Boolell e kont L'Express. Apre, pou ena enn seri lezot, hein. Zot bizin met lake selman, bann lezot. Les mwa okip an premie Arvind Boolell ek L'Express. Kone mwa, mo enn om doner, e mo pa pou permet ki vinn zet labou lor mwa, lor mo fami, lor mo zanfan. A note ki ou pou kapav swiv lintegralite konferans de pres Premie Minis lor MBCN apre zournal franse. Konsey Minis finn pran not azordi de vizit deta Prezidan Sesel sa dimans 29 novam la ziska le 1 desam 2020. Pandan so vizit, Wavel Ramkalawan pou fer enn vizit kourtwazi a Prezidan Repiblik Moris. Li pou ena enn sesion travay avek Premie Minis. Li pou vizit Komision Losean Indien, entre autres. Kabine finn osi pran not ki pou sign enn lakor prinsip lor kooperasion dan domenn sekirite ek pou konbat krim ant lapolis Sesel ek Moris. Sa lakor la, li pou signe pandan sa vizit deta la. E touzour pandan vizit deta Wavel Ramkalawan pou sign enn lot lakor de prinsip ant toulede pei dan sekter kominikasion e teknolozi informatik. Ou pou gagn plis detay lor bann lezot desizion Konsey de Minis dan zournal 19h30. Ainsi, Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan pou an vizit d'Eta dan Moris apartir le 29 novam ziska le 1er desam. Pandan so sezour, Prezidan Seselwa ki pou diriz enn delegasion pou ena enn tet-a-tet avek Premie Minis Pravind Jugnauth e li pou sign plizier lakor prinsip. Nou rapel ki Wavel Ramkalawan ti eli an oktob dernie avek inpe plis ki 54% vot. Li sinkiem prezidan Sesel. So portre avek Sylvana Parimaman. 26 oktob, Wavel Ramkalawan pret serman antan ki prezidan Larepiblik Sesel. Lopozision pran alor pouvwar pou premie fwa depi 1977. Li finn ne le 15 mars 1961 a Mahé. So papa ti enn metalirzis ek so mama enn profeser. Li marye e ena trwa garson. Pou prezidan seselwa, se so mision antan ki pret ki finn kondir li a lapolitik. Lom d'Eta li anefe enn minis ordone Legliz Anglikan. Se sa ki ini nou ki nou pou bizin batir lor la. Se sa ki ini nou ki pou donn nou enn fondasion solid. Mo pou invit tou dimoun, dan ninport ki kapasite ki zot pe servi nou pei ozordi, pou nou met an tet, letan nou pe fer sa ki nou devret fer, nou pa pe fer li zis pou nou lekor, me nou pe fer li pou sa pei ki nou kontan e pou sa pei ki nou seri, ki apel Sesel. An 1990, Wavel Ramkalawan pres enn sermon istorik kot li remet an kestion bann pratik gouvernman a parti inik e li exprim dezir so pep pou plis liberte ek respe drwa de lom. Sa sermon la inspir mouvman pou laliberte politik ek demokratik e an 1991, Parti Seselwa forme ek li vinn sef sa parti la. Apre lantre an viger nouvo konstitision an 1993, de lezot parti lopozision zwenn Parti Seselwa pou form Opozision Ini e zot prezant zot a eleksion zeneral. Parti la obtenir 9% bann vot, sa permet li nom enn manm dan Lasanble Nasional, setadir Wavel Ramkalawan. An 1998, li menn so parti a deziem eleksion zeneral miltipartit. Parti ranport 27% bann vot e ogmant so reprezantasion dan Lasanble Nasional ki vinn asterla trwa. Wavel Ramkalawan vinn premie manm eli direkteman sa parti la dan Lasanble kan li ranport so sirkonskripsion dorizinn Sin-Lwi. Li finn osi eli sef de lopozision, enn pos ki li abandone an 2011 kan so parti inn boykot bann eleksion Lasanble Nasional fas a refi gouvernman adopte bann reform elektoral. Dan eleksion prezidansiel ki ti ena sa lane la, Wavel Ramkalawan inn bat prezidan sortan Danny Faure kan li'nn gagn 54.9% bann sifraz e li vinn nouvo prezidan Sesel. Mauritius Telecom finn lans aplikasion MyT Bill Pay. Se enn platform nimerik ki reyni faktir trwa servis esansiel, setadir delo, kouran ek telefonn internet. Peyman fer par MyT Money. Mauritius Telecom avek so diferan partener ti zwenn lapres pou donn bann detay. Sarah Ono Natcheli. Avek MyT Bill Pay app ou... Avek sa nouvo aplikasion la, Mauritius Telecom pe vinn fasilit lavi bann Morisien. Kan ou telesarz MyT Bill Pay, ou kapav fer peyman ou bann faktir de bann servis esansiel, kot ou anvi e kan ou anvi, san ki ou bizin deplase dan bann sikirsal. Tou bann klian ek lapopilasion an zeneral kapav pey tou zot bann bil CEB, CWA e Mauritius Telecom atraver enn sel aplikasion. Sa ki siper dedan, se ki ou kapav, kinport labank ki ou ete, transfer bann fon dan ou wallet MyT Money e ou pey ou bil, ou azout ou bil. Li vreman formidab parski ou pa bizin met lake, ou kapav pey li kan ou anvi, ou kapav met bann reminders, ou gagn bann notification kan ou bil inn pare, ou kapav cheke ki bann peyman ki ou'nn deza fer. Ou mem kapav pey bil pou enn lot fami, e mo panse sa pou ed grandman nou bann klian de CEB, CWA e Mauritius Telecom, osi bien ke tout lapopilasion. Pou anrezistre, bizin download laplikasion lor Google Play, App Store ou Huawei App Gallery ek met nimero kart idantite ek bann lezot detay ki konsern bann kont a la CWA, CEB ek Mauritius Telecom. Si ou regle ou bann faktir atraver Mighty Bill Pay, ou pou kapav gagn ziska 2% cashback lor Mighty Money Wallet ziska 11 Zanvie 2021. Atraver lexersis contact tracing, finn detekte enn deziem ka kontaminasion lokal pou COVID-19, selon enn kominike depi Minister Lasante. Se mama enn pasian 33 an ki ti gagn sa viris la avek so papa ki ti rant Moris depi Ostrali. Madam la, ki ena 57 an, ti an izolman dan enn sant depi le 12 Novam. Minister Lasante dir ki madam la asimptomatik, li'nn admet dan lopital ENT. De lezot dimoun ki ti an izolman finn zot teste negatif apre 14 zour. Zot finn rant zot lakaz, me Minister Lasante pou kontigne fer enn swivi. A note ki sa vandredi la finn osi detekte de ka inporte, enn misie ek enn madam ki toulede ena 21 an, zot sorti Lafrans, zot finn admet dan lopital ENT. Dan sekter ledikasion, deziem trimes skoler finn termine azordi. Bann zelev primer ek segonder pou an vakans ziska le 7 Zanvie 2021. Sakenn ena bann plan ek aktivite diferan pou pas sa vakans la. Migan Panapanaikene. Lefervesans a la sorti lekol sa vandredi la. Pou mark lafin trimes, bann klas finn fini pli boner ek bann zelev deza ena antet ki zot pou fer pou bann semenn avenir. Nou bien pas vakans epi bien s'amize, epi nou pou al inpe kanpe, tousa. Mwa, latele, parti a lamer, revize, parti se mo kouzin, zwe avek lesien, m'amize. Mem si lekol an konze, bann paran pe pans deza a bann prosin randevou. Li pe konpoz siziem. Savedir, li bien kontigne la, ena PSAC sa pe vini semenn prosenn. Lane prosenn, se trwaziem trimes, me zot bizin prepar zot pou lane prosenn. E grad 5 pou ena enn papie an mars, alor li bizin prepar zot. Enn tipe relax, enn tipe revizion, enn tipe de tou. Bann zelev segonder pou osi profit bann vakans ek anmemtan prepar zot pou prosin trimes. Inpe soulaze, me rezilta pa tro top top. Bizin fer zefor pou lane prosenn, kapav resi al dan Form 5. Revize la, bizin revize, bizin aprann, fer zefor. Pa gagn letan amize la. Pou bann zelev ki pou ena plis letan lib, Active Mauritius, ki oper sou lezid Mauritius Sports Council, finn prevwar enn seri aktivite ant le 7 ek le 18 Desam. SSS Kartie Militer finn resevwar enn invite de mark an la personn de Kobita Jugnauth, epouz Premie Minis. Ti ena anefe enn semenn aktivite apre lekel bann zelev ki'nn partisipe finn gagn zot trofe ek meday, ainsi ki felisitasion de Kobita Jugnauth ki finn dir ki li'nn inpresione par zot talan. Rupesh Najuda. Letan lapli ti kontraste konpletman avek lanbians salere dan Kartie Militer SSS ki ti akeyir enn invite de mark, Madam Premie Minis Kobita Jugnauth. Bann etidiant inn fek fini zot bann lexame trimes ek zot les zot limazinasion lib, zot mem reflete enn tradision ki vinn depi deor, Halloween. Zot makiyaz inn sirprann tou dimoun. Ant enn seans Zumba ek enn zwe balon prizonie, bann etidiant inn partaz zot lepanouisman avek tou seki zot inn zwenn. Nou, antan bann elev HSC, nou fer nou devwar, nou kapav amenn nou lekol bien. Nou anvi ki nou promouvwar nou lekol, create awareness. Premierman, nou gagn loportinite pou montre nou bann talan, bann zelev inn extra kontan. Inn aprann nou travay an team spirit. Montre nou ki ledikasion, li pa zis enn plim, enn kaye, li osi bann aktivite, seki nou gagn lokazion pou pran par isi a lekol. Rektris par interim inn dekrir bann aktivite kouma enn mwayin pou ranfors bann lien so bann troup, pou vinn bann model kan zot touzour depas zot bann prop limit, mem bann limit kreativite. Nou bann zelev, nou anvi zot konn inpe laktialite, tou bann ze ki existe. Se enn zourne rekreativ, koupe konpletman avek le liv. Se an mem tan fer enn fundraising, parski dan nou lekol isi, nou ena boukou de proze. Madam Premie Minis Kobita Jugnauth inn felisit kolez ek bann etidian ki'nn kominik zot lantouziasm, zot inn montre zot pasion pou laprantisaz kouma enn ouvertir lor lemond ki antour zot e grandi ankor plis a sak lexperyans. Premierman, mo'nn trouv bann zelev ki bien dan zot lapo, ki pe fer spor, pe fer lar, pe fer lamizik. E sa, li dan filozofi seki Minister Ledikasion pe prone depi plizier lane deza, ki nou pa konsantre zis lor kote akademik. E mo bizin dir ki mo inpresione par le nivo de talan de sa bann zanfan la, e mo felisit zot bann profeser osi, e larektris, Madam Hanoomanjee, ki pe fer enn travay formidab. E mo panse ki zot fundraising week ki zot pe fer pou enn sikse e ki zot pou kapav ankor plis amelior zot lekol. Bann ban kolez pran form seminman pou konstrir bann personalite ki pou sertennman fer enn diferans, sa souvenir ki'nn lese par enn invite doner ki'nn mem plonz li dan bann ze pou res parmi bann letap memorab kartie militer SSS. Premie Minis Pravind Jugnauth finn zwenn bann konseye distrik yer ki'nn eli dan Moka. Premie Minis ki finn felisit zot finn osi fer enn lapel pou ki zot travay ansam avek gouvernman. Sarah Ono Nakchedi. Bann konseye distrik Moka inn zwenn yer apre bann eleksion 22 novam dernie. Premie Minis Pravind Jugnauth, Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion Leela-Devi Dookun-Luchoomun ek Minis Komers Yogida Sawmynaden ti invite a sa rankont la. O program, bann diskision pou ki travay kontigne dan sa distrik la avek lansienn ek lanouvel ekip. Dan enn deklarasion a lapres, Pravind Jugnauth inn rapel ki bann eli bann eleksion vilazwaz, zot ena enn gran travay pou zot fer, sirtou an se tan difisil. Nou touzour travay an etrwat kolaborasion avek ki li bann diferan konsey de vilaz e avek District Council. E biensir, apre enn eleksion, bann konseye inn rasanble, inn invit nou, ti anvi gagn enn rankont avek nou, e mo bien kontan ki zot inn vini an si gran nonb, hein. Dayer, se, mo kapav dir, preske tou bann vilaz ki reprezante. E li fer nou plezir pou, enn, felisit zot tou ki'nn eli. Parmi, ena bann ansien ki la depi konbien tan, ena bann nouvo osi, ena boukou madam osi, ki li de nou kote, nou langazman, e ki mo trouv osi de kote de bann eli, se enn travay ki zot le fer ansam, hein, nou le kontign kolabore e get nou bann vilaz, get lasirkonskripsion, e travay pou nou pei. Se enn gran responsabilite ki zot pe reprezant zot vilaz, zot pe reprezant zot vilaz o nivo konsey distrik. Ena enn gran travay ki nou bizin fer. Sirtou, nou kone dan bann moman tre, tre difisil ki nou pe pase, hein, lepei, avek Covid, avek tou bann lezot problem ki finn gagne, be, pli ke zame, bizin ena sa kolaborasion ansam, nou tou bizin get dan mem direksion e nou fer de sort ki nou avanse. Sef gouvernman inn felisit bann eli, zot inn egalman apele a travay an kolaborasion avek gouvernman. E nou mark enn poz pib aster la. Nou tou nou ena lide. Nou tou nou anvi reisi. Me li dimann kouraz. Nou, bann prodikter lokal, nou ena savoir-fer. Vinn dekouver bann prodwi de kalite de bann artizan lokal ek enn variete de prodwi duty free an vant dan Local Expo le 26, 27 et 28 novembre dan SVICC, Pailles. Navet gratwit depi lagar Rose-Hill ek Port-Louis. Un événement Mauritius Duty Free Paradise. Bonjour, je suis Rudolph, le renne du Père Noël avec mon nez rouge. Si vous avez la carte privilège Intermart, vous pourrez échanger vos points cumulés contre de super cadeaux comme des nettoyeurs haute pression Black & Decker, des imprimantes Canon, des haut-parleurs JBL et plein d'autres cadeaux malins. Intermart, unis contre la vie chère. Nomb ka kontaminasion Covid-19 pe kontigne ogmante. Avek so dispozitif COVAX, l'OMS e so bann partener pe kontaste ek partaz dan enn manier ekitab 2 miliar doz vaksin anti-Covid ki sir ek efikas disi lafin 2021. Aster la nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli par moman. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek 21 a 23 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou ant 24 ek 27 degre lor oter ek 29 a 32 degre lor litoral. Mare pou ot demin minwi 5 ek 11 er 36, e li pou bas 17 er 56 ek demin 5 er 48. Soley pou leve demin 5 er 21, pou li al kouse demin 18 er 35. Seki met enn pwin final a nou zournal, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar.